Kardom karbi anglong pini nili nang litom phala bangso video matela bangso mohor nangewan pia putha lalo donatum nili karbi anglong ara don pan panong si lai pilong ri mate itum karbi anglong along la poson abolon apen langroi langjeng thengpi thengphang lir seng sang la puan abolon kemi lasila lo donatum karbi anglong long la puana kelangme abolon nili karto do goberat pan kewan pia pan se kaboya putha lalo pini video long bangke lalo donatum langroi langjeng apen thengpi thengphang la puson kelangme abolon itum karbi anglong along do lasila lo donatum pilong ya pancing hon nang itum ta ilami ki pendeng sompot chokle maposi itum ta me la pilong ya pancing hon nang lasila lo donatum nilirong kisilo na hin penang itom pan puthor la bangso video hoi pen na chuning rijia lambang la lo donatum neli chine long ke mang miazir pojir pi do an mate kal beng lo rat do an pan chuning ri lo je mane neli chine pancing hon pen subscribe tha like comment share ta meeting